fiafia ma le agaga faafetai e faafeiloai atu ai i lo tatou mamalu ua maua le avanoa e maimoa mai ai foi ma silasila mai i lenei foi taeao i le tatou lesona o le faamoemoe pei ona masani ai lenei polokalame i le laualaata o le TV o le faamoemoe. Ia, valaau atu e talia fiafia oe i le maimoa mai ma le avanoa e tatou te mafuta ai i lenei lesona, 12 o lenei foi kuata, lua o lenei foi faasologa o lenei tausaga. Ia, viia le Atua, maua le avanoa. O le a tapenaina tatou tatalo, ia, ona tatou faasolo lea i le lesona o lenei taeao. Le Atua o le ola, o le Atua o le malosi, o le Atua o mea uma. O oe o le Atua o lo o i ai le poto ma le tomai ma le atamai i lau Afioga, aua o lou Agaga Paia na musuia ai i latou na tusia. Ia e faaaogaina ai foi matou le Atua e musuia e lou Agaga Paia, matou te faasoaina lou finagalo. Faamanuia le faafofoga a au tagata, faamanuia i le matou faasoa, ona o lou suafa ua ole ma valaau atu ai nei. Amene. Ia, e i ai lenei avanoa e faatalofa atu ai, ia, le gata i le au maimoa, ae faatalofa atu foi i lua susuga i faiaoga faapitoa o le tatou lesona. Soosooga lava lenei o le tatou lesona o le faamoemoe. O le vaega lua lenei o le lesona o le vaiaso lea na tea nei, fautuaina o le faamaufaailoga a le Atua ma le faailoga a le manufeai. Ia, so o se mea e fai e le Atua, e taumafai foi le tiapolo ia e fai se auala e feteenai ai ma tetee atu ai i le fuafuaga a le Atua. Pei ona i ai ia le faamaufaailoga a le Atua e faamaufaailogaina ai ona tagata, ia, ina ia iloa ai e le Atua ona tagata faapitoa, ia, ma iloa ai le pule a le Atua, e sili ai lea, ia iloa ai o le Atua ona fofoina mea uma. Ae oo la i le tiapolo, ua ia taumafai foi ia e fai se auala e fai foi sana ia faailoga e ala i lana gaoioiga ma le taumafai e faasese le lalolagi, taumafai e fai se mea e tetee atu ai i le fuafuaga lea a le Atua ua uma ona faataoto. I le tapenaga la ma le taumafaiga a le manufeai lea ua tatou vaavaai ai ma lona faataatiaga, na amata mai e le faatoa amata pe faatoa faataunuu ia le fuafuaga a le tiapolo na o le iuga leai. O lea na amata mai lava i le tele o senituri ua mavae, na faafesagai ai tagata o le mulimuli ma usitaia le Atua ma sauaga e pei o le 15 senituri lea ua mavae atu sa i ai ia se sauaga tele i tagata o le Atua i Uatenese, ia ma tele ai i latou na maliliu i le tasi TA e 1488 seia oo mai foi lava i le sauaga foi i le isi taimi faapitoa, na ia faatonuina ai foi e le manufeai ia fitafita ina ia tofu le fitafita ma le aiga. A oo loa i le taimi e fai atu ai o le a faataunuuina, ia fai mai le faamatalaga i le ia Aperila 24 i le 1655 i le 4 i le vaveao, ia na aveina ai le faatonuga ina ia fasiotia tagata. Fai mai le faamatalaga, pea ma le 4,000 i latou o e foi na fasiotia i lea foi sauaga ona o le pulega lava lea a le manufeai, o le manatu lava o le manufeai ia iloa ma aliali lana pule. Ia, ona o le moomooga o le manufeai, ia tau atu lona matautia ma lona silisiliese ma lona malosi. Ia, ae ui lava i ia mea, e le taofia e le Atua. Leaga o le Atua e tuu mai le filifiliga saoloto ma lo tatou i ai. Ia, e I lenei la taeao, e i ai le tatou matua tauloto i le faaaliga e 13 lona fuaiupu e 10, ia, o le a tatou faasoa ai, ia ma tatou talatalanoa ai i le, i le matautia o le, o le, o le mea lea ua faataoto ma faataatia mai e tatou, tatou autu o lenei taeao, o le faailoga a le Atua ma le faailoga a le manufeai. Ia, ou te le toe tau faailoaina ia ua manino le lesona na se i mavae atu nei, o le faailoga a le manufeai. Ia, o le avea lea o le aso lea na suia mai ia le Sapati aso fitu, e avea ai le uluai aso ma aso tapuai. Lea ua faaigoa nei e le lalolagi, ma e le toe fealofaia foi se tala. Aua o le upu lava ia a le Atua ma le finagalo o le Atua, e tatau ona manino ma malamalama le aso lea ua taua nei o le uluai aso, ia, po o le Aso Sa, ia, ua avea ma faailoga na sui e le tagata, ia, ona o le auala e taumafai le tiapolo ia tosina ese ai le tagata mai le Alii. A o lea la tatou faitauina ia le faaaliga lea e 13, a o lona fuaiupu e 10. Faitau faatasi. Ai se na te taitaiina nisi faatagata o taua, E alu lava ia faatagata o taua. Ai se na te fasiotia i le pelu, e tusa ona fasiotia o ia i le pelu. O le mea lena ua i ai le onosai ma le faatuatua o le Au Paia. Ia, Amene. e le toe tau faamatalaina sa, ia, ia le mau. E pei e foliga mai e tusa ma le faamatalaga foi lea a Iesu o le, o le fua e te fuaina atu, e toe fuaina mai. Ia, e pei la e foliga faapena foliga o le tatou matua tauloto, o le, o le tagata na, na ia faia ma ave faatagata o tauaina se tagata, o le mea foi lena e toe, e toe tupu ia te ia. Ia, lona uiga, ia, o lea e pei e foliga mai tatou talanoa i le, i le talaaga o le history mai i le, i le 538 i le 1798 pe a, ia, ae lelei le aumai foi o se lua faasoa, a o lea ua ou talanoa atu pei e faaata atu, ia, le taimi o le history lea e le gata o le, o le taimi foi lea na sauaina ai tagata o le Atua, ia, ma le taimi foi na toe ave faatagata o tauaina ai ia, ia, ia le tamā lea e tau o le Tamā Paia, a, ia po o le Pope, a, ia manino lava, faafetai. Ae faasoa mai le tatou lesona. Malo. Ia. Te iloa lea ua manino ia le folasaga a lau susuga na o le toe faaopoopo i ai manatua le vaiaso lea na tea nei sa i ai ia le vaega e taua o le ungodly chain, o le filifili e le faale-Atua lea sa aumai e le failesona o le vaiaso i le vaiaso na tea nei. O le sauaga e le o se mea fou, sauaga o tagata o le Atua e le o se mea fou na amata mai i le, le taimi o, o, o Kaino ma Apelu. Ae pe afai e te matauina na ala ona, ona tupu sauaga nei ona o mea tau tapuaiga. Soosoo mai le filifili lena lea na lea i ai le faatomuaga o le tatou lesona i le, le taimi na sauaina ai tagata foi lea o le au wildernnesses. A tagata ia, ia lea sa fasiotia manatu tagata manatua le faamatalaga a le tusi Ioane lea na fai mai e i ai le taimi e fasioti ai faapea o la e fai lea le taulaga. Lona uiga e i ai tagata fasioti ia e uiga e faapea latou o la e fasioti ona o le a? O le mea sao a, mea na taua o le filifili e le faale-Atua. Ae, ae o le mea la e malie ai pe afai tatou te vaavaai i le lesona o le vaiaso lenei, o le mea sa faia e le manufeai, manatua o le, o le isi mea e iloga ai le, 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 le Malo po o le Ekalesia po o le power lea e faaigoaina o le manufeai i le faaaliga e 13, e i ai lona power saua. E i ai lona power saua pe afai e te faitauina ia ia faamatalaga e faatatau, e saua. Fai mai e tuuina atu e pule ia i le au paia mo mo tausaga ia o le a tatou vaavaai i tatou lesona i le vaiaso lenei. Lona uiga e i ai le a? Lona pule saua. Ma e o le e faasolo mai la le tala faasolopito, tatou te faamaonia ai. Na i ai le taimi na matua saua ai le a? Le faigamalo lea, ia po o le ekalesia lea, ia po o le power lea i tagata o le Atua. Ae o le mea e sili ona, e, na valoia e le Atua le taimi ea, e uma ai. Lea loa la ua fai mai loa ma le tatou a foi, le valoaga lea i le, le tusi o faaaliga. Afai sa, sa, o lana mea na fai ia i tagata, e toe iu i ai a, e toe iu i ai ia le, le, le power lea po o ma e faamaonia lelei pe a e vaavaai i le tala faasolopito o le Ekalesia mai le taimi na pulea ai e le, e le Malo Roma, ia, le gata i lea o le Ekalesia Roma ia le lalolagi, atoa lelei le taimi na fai mai ai le Atua, ma o le, o le, o le tala fiafia lena, o lona uiga, o lea tatou te suesueina ia tala faasolopito o tagata o le Atua, ae o le mea sili ona taua, o la e i ai lava le taitaiga a le Atua i ona tagata. Sau a i totonu o le Ekalesia, sau a faapea o la e sao le mea la e fai, ia, ae mulimuli ane, na valoia e le, e le, e le Atua, e i ai le taimi e uma ai, e ave faatagata o taua ai, afai na e fasiotia tagata i le pelu, e toe iu foi lea i le fasioti o oe i le pelu. Lona uiga o mea na faia e le, e le paoa lenei i le taimi na tuu i ai e le Atua le malosi, na toe iu na mai ai tagata na toe fai ia te ia. Lea e faasolo le tatou suesuega ma tatou vaavaai ai. Faafetai. O le mea manino lava na sina faaopoopo laitiiti. Faafetai i le Atua o lea ua na te faailoa mai ia tatou ia ona auala matagofie ma auala malamalama. A tatou vaavaai i le autu o le tatou lesona, faailoga, o le faamaufaailoga a le Atua. A, o le faamaufaailoga a le Atua. E tau loa le Atua, o ia o le alofa fua ma le alofa mutimutivale, e tele gese lona toasa ae tele lona alofa. Tatou lesona lea na uma atu, na aumai ai le feau faapitoa, taofi se i faamaufaailoga le fanau a lea, le Atua. Taofi. O luga o lena faatonuga po o lena fetalaiga, o lo o i ai le alofa tunoa. Tatou oo mai loa lea i le upu lea, i le faailoga le ma le faailoga o le manufeaai. A, o le mea matautia lea i i lua susuga i faafeagaiga aemaise lau faafogafoga, manu feai. A, aisea ua faaigoa ai le au kerisiano o manu feai? Ia a tatou vaavaai nei e leai se manu sili na feai i le lalolagi nei pei o le a? Le leoga, o le tupu o le a? Tupu o manu o vao, o le vao. A, a lea ua faaigoa le au kerisiano o manu, o le manu, o le manu feai. A, se o fesili atu la i lua susuga, e te lua fia i ai i i le vaega lea le manu feai? Ia aua a tatou fua nei la i le au kerisiano la i le taimi nei, latou taliaina le faailoga a le manufeai, o lona uiga ua tatou tutusa lava ma le manufeai. A, a lea fai mai le faamatalaga a le, a le Atua i le tusi o lea tatou fai nei. O le tagata na ona ave faatagata o taua o le tagata na ia fasiotia i le pelu, e toe iu i ai, o le faaiuga lena a le Atua. E fai e le Atua le, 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 le magufeai o se lapisi ia te ia. Aisea? Leaga o lea ua i ai lana faailoga lea. Ua ia tetee i le Atua ma aveese mea paia a le Atua. A, ua oo lava i le ioimata o le Atua o lona Sapati, ua ia aveese, leai lana ekalesia. O le mea la lea a ou tilotilo i le upu lea faailoga le manufeai, o au e ofo i tagata e mulimuli i le mea lea o le manufeai. A, o le a se lua silafia i ai? E lelei lea upu i lau faafofoga alii pastor ma, ma aemaise lau faafofoga a tatou. E lelei lea upu manufeai. Ne. E le lelei. Ae faafetai o lea e i ai le faailoga a le Atua. O le faailoga e i ai le alofa. A o le faailoga la a le magafeai, pau lava lea o le mea le galuega a le magafeai lea e fai. A lea tatou te suesueina lea e aumai i i tausaga, na sauaina ai ma faasiokia, o tagata saua muamua Apelu. Aisea? Le usitai Apelu i le, i le, i le mea lea na usitai i Kaina, i kai Kaina. Lona lua, o i i Papelonia, fau le kupua, a faalogo, ifo. A, la la le mea na oo i ai mea e toatolu. Na lafo le ogaau. E le manao le, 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 le tagata ua faaaogaina e le tiapolo e, e tu mai se isi pule i tafatafa o lana pule. A lea fai mai, o ai se Atua na te mafai ona laveaiina outou ai lau pule? A, ae manaia la le tali a tama, lea na aumai ai. A, e mafai e le matou Atua ona laveai matou ai lau pule. Ae afai e le laveaiina matou e lo matou Atua ai lau pule, matou te le ifo. O i la e tau mai ai, taua tele e tama ia le faailoga a le Atua, ae le taua le faailoga a le manufeai. Ia se faaopoopo atu lea i le vaega o le tatou lesona. Malo. Ou te iloa e faafetai atu i lea vaega taua, o le taua o le tatou, o le isi mea e matagofie i le mea lea, o lou malamalama lelei ma lou mautinoa. Pei foi la o lenei lesona, tatou te le o faia ia se itu foi lea faapea e faamasino ai e sao ai e sese. Ae le mafai foi o tatou taofia ia Tusi Paia ma le mea lea e manao ai Tusi Paia leaga e tatau ona, e tatau ona malamalama, e tatau ona malamalama tagata. O le tatou tiute lea pe a ona tatou iloa se mea, o le Faailoa. Faailoa. Mea foi la lea ua tatou faasoa ai. Pei foi la o le autu o le Aso Sa, pei foliga mai la o le o le autu o le Aso Sa lea po o le uluai aso o le tatou lesona lea la tatala mai ai la le matua tauloto. Pei foliga o i lea ua tatala mai ai le matua tauloto i le taimi lea na amata ai foi le pule lea ma i latou o e na aafia ma tofo i le masaa o le toto. Ia, ma le taimi na faaiuina ai ma ave faatagata o tau ai, pei o le matua lea e autu ai lea la tatou talanoa ai, lea e ala ai ona mafua le tatou matua le, a le autu, mafu le foa na fai amate ai. E pei e foliga mai i le, e le, e tau le manino lelei le faa-Samoa o le mea lea o le mafu lona uiga ua aafia. Ae fai mai ua mafu le foa na fai amate lona uiga ua toe lelei. Toe ola. Ua toe ola, a, ia le foa lea sa aafia lona uiga o se aafiaga sa aafia ai. A, a o lea ua toe toe fofo ma aliali mai. Aua e, pe a tatou vaavaai lava la i le faasologa o le Tala Faasolopito, e mataulia le faasologa maiga i le vaega taimi lea i le tulai mai, sa taitai ai e le Malo o le lotu ma mataulia ai na o tuufaatasi Sasae ma Sisifo, taimi lea o taitaiga tagata foi lea o Konesitratino. Konesitratino, ona tuufaatasi ai laia o Sisifo ma Sasae, Bryanston, a, tuufaatasi. Ia, ma aumai ai laia. Ae i le taimi na taumafai atu ai le Malo o Farani, a, lea na taumafai ai mai le 175, 1975 e agai mai le 1979, a, lea tatou e vaavaai ai 1799. Pe afai tatou te vaavaai, fai mai na osofaia ai e tagata lea i lalo o le taitaiga a le, o le tagata lea o Napoleone, e le o se, e le o se, e le o se taitai faalelotu, a o ia lea o le taitai Farani, taitai fitafita, a, Napoleone Peti, o ia lea fai mai le faamatalaga na ia osofaia ia Austrian ma avea ai loa ma faamalosia le sainiga lima a le taitai o le Roma lotu, a, ia ma saini ai loa le maliliega o le filemu, ia seia oo lava i le, mai le taimi lea, e oo i le 1797, a, ia, na faamalosia ai loa laia o le, ae faagata ai ma le sauaga a le tupu, ia, le taitai lotu Roma, e lelei le faapea, taitai lotu Roma i le 1798, a, leaga maea ai ma faagata ai lana pulega i lana sauaga, ae ave faatagatautaua ma faafalepui, faafalepuipui, a, mai ai le taimi lea le sauaga lea, ka le mea amata mai le 53, 538, e oo i le 1798. Ia, ae i faamaumauga o le tala, mai o le 1799, o i ina na maliu ai le, ia le Pope, Pope le ono, a, Pope le ono lea na maliu ai i le falepuipui. Ia, ae a faatulaga foi fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia i le Faaaliga 13 a, e tautala, faaumatia le pule lea sa tautala i upu, upu Faasausili. Upu leaga, mea muamua tautala i upu leaga, ua tautala i upu leaga i lona suafa, ia, o lona, fai mai e oo lava i lona fale fetafai ua faaleaoga, atoa ma e nonofo ai. O le mea lea e tau mai ai le sosopo tele o le O le manufeai. O le manufeai. O sosopo tele le pule lea i le pule a le Atua. O le fesili la, faamata e tupu i le tatou taimi? Ia, ae se le faasoa mai o se motugaafa o i ina i au lua susuga i faiaoga. Faafetai. Ia la muamua atu ia lau Ia. Pe a tatou vaai i le fuaiupu e 9 o le mataupu lea mai le tatou matua taulai. Fai mai, ai se i ai taliga ina faalogo. Faalogo. Mea taua lea lea e manaomia e le Atua. O lea ua faamatala mai ia tatou le galuega a le magafeau. Ma le mea e taunuu i ai le faaiuga o le galuega a le magafeau. Ae fai mai le fautuaga a le Atua ia tatou, ai se faitaliga faalogo. Faaaoga e faalogo. Silafia lelei e le Atua, tele o tagata e faitaliga ae le ae le faalogo. O le a le mea tatou te faamaonia ai? A lea ua tuu le Afioga a le Atua ae fai lava le mea latou te loto i ai. Le mea lea lea na tupu i le magafeai lea, fai mai na fai amate ai, lona uiga na faapea tagata o le a pe le manu e le toe a, e le toe ola mai. Ae faateia le tagata i le toe ola mai o le manu, ua silia atu la le matautia o le tulai mai o le manu lea, nai lo le manu lea na i muamua, nai lo le tulou lava, nai lo le Ekalesia lea na i muamua. A, ua malosi tele la le pule a le Ekalesia lea ua i ai nei, leaga lea e aumai le tusi lea o Faaaliga, lea na saunoa ai lau susuga. Fai mai ua avatu foi ia te ia le gutu e tautala ai, a, i upu tetele ma upu faifai. O le galuega la lea a le Ekalesia lea ua fai nei, lea o le a ou le toe tautala i le upu lea magafeai, a ua ou tautala la i le upu lea i le Ekalesia, leaga o le ata lea o le a? Ekalesia. Le Ekalesia. O le galuega la a le Ekalesia, ua le mafaufau le Ekalesia i le pulega a le Atua. A. Ua oo i le fale fekafai, ua oo i ai lana pule. A, o le a le mea ua fai e le fale, o le a le mea sa tupu i le fale fekafai? O le mea na tupu i le fale fekafai o le Atua lea na aumai i le lalolagi nei, e alu le tagata ma lana manu e ave i le ositaulaga, e fasi e faamagalo ai ana sala. A, a o le a le mea lea ua tupu? Ua le toe ave ni manu, a ua ou nofo atu o au o le faitaulaga, a susu mai lua susuga, ou te faamagaloa lua sala. A, e sao pe sese? Le pule la lea, lea ua fao mai faamalosi e le Ekalesia po o le faakerisiano, ua pulea ai le lalolagi ma pulea ai tagata e toatele, lea la ua tele tagata ua o i ai ma mulimuli i ai, ua oo lava i le aso sa. Pule la lea a le Ekalesia. A lea e manaia le matua tauloto. Lea ua aumai le iuga mai le lagi, afai sa e faia faapena, e te toe iu foi lava i le mea lena e te i ai. Ia se faaopoopo atu lea i le vaega lea tatou lesona. Au, au, faafetai le faasoa i lau susuga Toeaina. E le o le tatou te i ai i le, i le, i le autu lea ua mafu le foa, a, i le, i le toe vaavaai ai ua toe, ua toe pe lea. Manua. Toe pe le foa lea po o le manua lea na sa faapea tagata a mate ai. Pe afai tatou te vaavaai mau na i ai i le faaaliga 13 fuaiupu e 5. O lo o aumai ai e le maoti lava le vaega taimi na fai mai ia. Tulai mai 42 masina. 42 masina. Faaaliga 12 fuaiupu e 6, e 1,000 ma le a? 260. O vaega taimi na, ia manatua la A lea aumai le tau lea aumai le Tanielu e 7 fuaiupu 25. Fai mai o le a? Tausaga ma tausaga ma le vaega lea mua o le tausaga. E tasi lava le vaega taimi lea e faamatalaina. Ia manatua e ese lona ese lona faaaogaina. Ae a e tago lava oe e fai le faaopoopo ma le faatele ma isi mea uma nei, e iu lava i le 1260 ia ia tausaga e pule ai le manu, e pule ai ia le le pao ai, le pao ai o le sauaina ai ia. E i ai lana pule saua. A Matau mai la le tala faasolopito lea na faasoaina e le Susuga ia Vine, ma e afai e te matauina na amata ia le, ia le, le pule lea i le 538. A, afai e te toe vaavaai laitiiti sa amata manatua na amata le, ia le Malo Roma o le Malo, o le, o le autau foi lea o le Malo sao a. A, peitai fai mai le, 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 le tala faasolopito, tausaga 33 AD lea sa me'i ai loa, ave loa e Constantine lona, lona malo, ua le toe autu i totonu o Roma i le Vatikana, ae ave le nofoaga lea e aumai e taua e le a foi, lea e aumai e le failesoga o le Palestine. Ia. O Kerisiano. Le, ua, ua, ua sifi ese mai i le Vatikana, ae ave i le nofoaga lea e taua o Constant, Constantinople. O le nofoaga la lena, lea ua i ai, afai te toe vaavaai i le faafanua o le lalolagi i le taimi lenei, e taua o Turkey i le taimi lenei. A me'i loa Constantine ma le autau ma le Malo o Roma i le taimi lena, ua le toe i totonu o le Vatikana. Ae tiai le Ae no, Vatikana. ae avanoa ai loa le nofoalii o le a? Vatikana. Ia o le nofo o le Vatikana. Ona me'i loa lea i ai o le a? O le Pope. Pope. Ia, o le taimi loa la lena, fai mai le faamatalaga 538 loa, sau aloaia loa ia le tagata lea o Justian, le taitaiau lea, ave aloaia loa, ua manatua la, e moi o lea sa nofo ai ia le Pope i le nofoalii o le Malo i le taimi lea, i le 330, ae faatoa aloaia i le 538, ona avea loa o ia ma pule. A, matau mai la, 538 loa lea na faamatala e Susuga i le Faifeau, oo mai le 1798, o i ina loa lea na sau ai le taitai au Falani. A, manatua lea ua osofai ai, osofai mai loa Farani, e le i saogalemu o pule pea Roma na osofai loa Farani. Ia, ma ave faatagata o taua ai ia, ia le Pope lea i le taimi lea, se tausaga na soo ai maliu. A, manatua la le faamatalaga a le matua tauloto, o lea ave faatagata o taua, o lana galuega lea sa fai. Valoia e Tusi Paia, e 1260 tausaga e te a, te puleaina na atoa, ae osofai mai loa Falani, amata loa le era foi lea e taua o le French Revolution. A, matau mai la le, e le pepelo le a? Ia le valoaga. E le pepelo le valoaga. Matau mai la le faapea tagata ina ua uma atu le Pope i le taimi lena, o le a le toe i ai. O le a le toe i ai se a? Se Pope. O le a le toe faalogoina le leo o le Pope. Le tatou te agai i luma le tatou lesona, e oo mai i le taimi lenei, o la ua fesili uma i ai ia tagata o Malo Malo Aufaatasi i le Pope po o le a sana, po o le a sana tala i issues tetele o le a, o le lalolagi i le taimi nei. Matau mai la, fai mai la le faamatalaga, ua toe mafu le a? Ua toe mafu le foa na fai amate ai. Manatua fai faapea tagata ua Ua uma, ua le toe i ai. Toe ai se pule. Ae o le, afai na valoia e le Atua e toe mafu le foa, e toe mafu lava. E toe, manatua o le mafu lea e faaaogaina i le gagana faa-Peretania o le heal. Lona uiga e toe a, ua toe heal le manua. Afai na valoia le Tusi Paia e ave faatagata o taua pe a uma le 1260 tausaga na tupu, e tupu lava. Ma e pe tatou te fiafia ai ea, e tupu lava. Valoia e le Atua e toe mafu le foa, pe tatou te fiafia pe tatou te mananao ai e toe mafu lava pe toe a, pe toe heal. A, o lau ului la, o lea ua toe mafu le foa, ua toe agai foi lea, ua toe agai foi le pule lea e pulea le lalolagi. Ma e lea agai le tatou, pei ona fai atu, lea agai i luma le tatou lesona, tatou te maua ai faamaoniaga, ua fesili ai le, ua fesili, e oo i Malo tetele uma, ua fesili lea, ua fesili le power lea, po o le a se mea e fai i le suiga o le tau, o le a se mea e faia i tagata foi ia faaafaafa, e le tama e le teine, ua fesili uma i ai po o le a se a, po o le a sana tala. O lona uiga e tau mai ai, o lea e sao lava le tala a le Tusi Paia, na ave faatagata o taua, ua faapea a mate ai, peitai o lea ua toe mafu, o lea ua toe alu ae malie lava, ma e i ai lou talitonuga, e toe oo lava le power lea i lona malosi sa i ai muamua. A. O le vaega lea o le tete ese. Ia, o lona uiga, e i ai ia se mea e tatau ona muamua mai, ona tupu, faatoa afio mai ia Iesu. Iesu, leaga o isi e manatu e alalaga i le afio mai Iesu, e muamua mai le afio mai o Iesu. Ia, ae fai mai foi le faamatalaga a le Mataio 24 o tala a Iesu, e muamua ona oo outou i puapua, puapuaga, o lona uiga e faafesagai le ia tagata o le Atua ma tiga, e muamua foi faafesagai ma le faase seseega. Ia, ma antikeriso. A o lea la tatou vaavaai i le atoaga o le mea lea, i le 2 Tesalonia, a, 2 Tesalonia e 2, pe afai e te vaavaai, fuaiupu e 3 mai, aua ne i faaseseina se tasi i togafiti E tasi. E tasi. Auā e muamua teatea ese. Auā e le oo mai lena aso. Auā e le oo mai lena aso, ae muamua. Seia muai ona taunuu o le tetea ese. Ese. Ma ia faaalia mai ai tagata o le agasala. O le tagata lea o le malaia. O le mea muamua la, e i ai, e i ai le tagata e muamua sau e, e manatu o ia o lea, o le Keriso e faaaliali mai o ia o le Keriso, ina ia tosina atu i ai tagata. Fai mai e sau o ia o le tagata o le aga, o le agasala. Ae e galo ai, o ia o le tagata o le ma, o le malaia. O le isi vaega taua lea tatou te vaavaai atu ai, e pei o le foliga mai o le tiute lea lea o le a faia e Satani. Aua lea fai mai e sau e faaiupu e manaia le faaiupu e 4. O le tetee atu, o le tetee atu ua faamaualuga e ia ia te ia, e sili i mea uma lava, ua tauatuaina ma mea uma ua ifo i ai tagata, o le ua tietie ai o ia i le malumalu o le Atua, e peiseai o le Atua o ia, o lo o faaali mai o ia o le Atua lava o ia. E le gata o le maka lea foi tala a Satani i le Isaia 14. Mai ou te sii ae lou nofoalii ia ma tutusa ma le Atua. O le lapataiga la lea leaga o lea e pei lava ona saunoa foi le Susuga Toeaina, o lea la e lapatai mai ai ia Paulo i le Ekalesia i Tesalonia, ia mataala, ia latou vaavaai lelei, ne i te i ua muamua faaali mai la le ia le tagata aua fai mai e fai mai foi le faamatalaga tusa o o foi nei o Korinito, aua e le faigata i le tiapolo ona avea o ia ma ma agelu o le malama, malamalama. O lona uiga e pei e foliga mai o lea e muamua mai ona faaali, ae mafai foi ona faaliu e le tiapolo ia se isi e avea ma ona sui tulaga. E na te faasesea tagata ia ma tosina atu tagata ia te ia. Ia, e le gata i lea, ma ia i ai le faalavelave ina ia faaali mai o ia i ona lava aso. E i la le taimi ua tou faiga, ia e faaali mai, ae faitau lelei lava le tusi nei o 2 Tesalonia foi lea e 2. O le matuai aumai manino lava e le aposetolo o Paulo, ia tatou mataala la mai o lo o galue le mea lilo lea. O le amio lea, ngai le fuaiupu e 7. Ae aemaise au faasoa i le vaega lea o le tatou lesona lau susuga i le feagaiga. Te iloa lea tatou te i ai i le teetea ese a. Manatua o le amataga o le mataupu lena le 2 Tesalonia e 2, amata lava le faamatalaga a Paulo e faatatau i le toe afio mai o le Alii. Manatua la afai o lea e fai sana faamatalaga e faatatau i le toe afio mai o le Alii, e le i a? E le i tupu a. Lapatai loa e Paulo ona o le a? Ona o le faasesega e tele ona ua i ai le faasesega i le gata o lea e i ai le faasesega, ae o lea e manatua o lea e talanoa i le taimi e toe afio mai le Alii, o lona uiga o lea e alu lava le faasesega e le i a, e le i uma leaga o lea e le i afio mai a. Fai mai lea o lana faamatalaga, taua e te iloa lea ua uma ona lua faasoaina le tele o vaega o le mau lea o le 2 Tesalonia lea e 2. Ae i ai ia le mea ou te fia aumaia e faatatau i le mau lea o le 2 Tesalonia e 2. E i ai ia le faaupuga lena i ai o le son of perdition, o le a? O le tagata o le a? O le malaia a. I totonu o le Tusi Paia na ona faalua lava ona faaaogaina le upu lena son of perdition, tagata o le a? O le malaia. Lea e faaaogaina e Paulo i le 2 Tesalonia e 2. Ia, lea foi e faaaogaina i le Ioane 17 fuaiupu 12. Afai e te faitauina ma le totoa ia le faamatalaga lena a le Ioane 17 fuaiupu 12, o la e faatatau ia Iuta lea. Faalata. Faalata. Matau mai la le uiga o le faamatalaga a Paulo i le son of perdition. Fai mai, e le tupu le aso lea, seiloga e faaali mai le tagata o le a? Malaia. Malaia. Ia, o le tagata o le malaia, lenea foi e faaaogaina le faamatalaga na e faasino ia Iuta lea, faalata mai tau mai. O Iuta e le o se tagata na sau mai fea? Sau mai fafo. Na tupu ae lana faasesega i fea? I totonu o le ausoo a. Fai mai loa, o le uiga lea o le faamatalaga a Paulo, o lea e le tupu le afio mai, seiloga e tatou te faailoa mai le tagata o le a? Malaia. Seiloga se i outou iloa lelei ma iloa tino le tagata o le malaia. E pei lava o le amio i uta e tupu ae i totonu a, o totonu o le ausoo, e faapena le a, le tagata o le malaia lea e talanoa ai. Lona uiga e tupu ifo i totonu a, o le ekalesia. A, o lona uiga e tupu ai i totonu o tagata kerisiano. E tupu ifo, e le faapea o se power e oso mai fafo, o le power faakerisiano. O lona uiga la o lea ua toe faamanino e Paulo, o le, o le malosiaga lea lea e taua e tagata o le tagata o le malaia, o le tagata o le agasala, e le o se tagata faapaupau, ae o le tagata lea e taua o le a? O le malosiaga e taua o le malosiaga faakerisiano, o le malosiaga faalelotu. A lona uiga, e i ai le vaega lea pe a faitauina le fuaiupu e 9 lea na faitauina e Susuga Toeaina, fai mai o lona sau foi e pei o le galuega ai, galuega a Satani. Manatua o le galuega a Satani, e le matuai faia e Satani se mea e obvious pe iloga ai ia ana faasesega. O le, o le, o le, o le galuega a Satani o le faasese. E le faapea la a faasese Satani, na te faaaogaina uma ia lea, ia le mea lea e mea moni, ae liliu sina, sina tamai mea. A pei o lana mea lea na fai ia Eva. O upu uma a le Atua na fai ia Eva, na faaaogaina e Satani, ae mimilo sia, si tamai mea e mimilo ai e Satani, mea la na e tau o le faaseseega. O lona uiga, fai mai ia le Atua, fai mai Paulo i le lua le Tesalonia le tatou te talatalanoa ai. Lona uiga o le taimi o le iuga e malosi ai foi faaseseega ai Satani. E le tupu la le afio mai o Iesu seiloga ua outou malamalama lelei lea i le faaseseega lea e faaseseina ai le toatele o o kerisiano. A pe afai tatou te vaavaai o a faasese e Satani le tagata, e le faapea e aumai e Satani le lanu paepae ma le a ma le lanu uliuli, leai. O Satani e aumai e Satani le mea moni i lanu paepae. Na o sina toe mimilo laitiiti lava, ia na pei lava la e a, la e paepae, ae le o le a. Ae o le galuega la lena a Satani. E faa off le weight. Ia, e faa, na faasese laitiiti lava sina mea, ae pei lava o le a, mea moni. Galuega la lena lea e faia foi e le pule lea na tatou talanoa ai, lea e talanoa i ai le faaaliga 13, o le le faaigoaina o le manufeai, le faaigoaina o le nifoititi i le tusi o Tanielu. E le faapea e foliga mai ua matua obvious le sese, ae i ai le mea, mea laitiiti e sui. Na ona aumai lava e le manufeai o le a, o le tupua sa ifo ai tagata lana valu paepae fai mai o Peteru lea o le a, lea na amataina le lotu. Ia ona sese lea o tatou, so toeaina o ai? Peteru tatou o tatou te kisikisi i lona vae. Ae galo ia i nei tagata o lea e a, o la e faaseseina i latou. Ma o le mea lena lea ua aumaia o le tetea ese, fai mai ia le faamatalaga a Paulo, e le tupu le afio mai seia matua manino lelei lea le tagata lea o le a, o le malaia. Lona uiga lea ua amata ona tatou, lea ua i ai tatou, lea ua tatou malamalama. O le tatou galuega la o le a, o le faasoa ma le tau i tagata, leaga e i ai tagata e le o iloa o la e a, o la e faaseseina i latou, ae o le tatou galuega o le tau i ai, o la e a, o la e faaseseina i latou. Ia o le tau toe soso atu lea i le tatou Faaiu atu lava la i le mau lea i fuaiupu 12. Fai mai ia le fuaiupu 12, ina ia faasalaina o i latou uma lava o e le talia le upu moni ae fiafia i le amio lea. Lona uiga e i ai le taunuuga o le faasese lea, a, ma i latou e mulimuli ai, ia fai mai e faasalaina. Amen. Ia mea na e faafetai ai le Atua. Ia, e aumai le lapataiga ia tatou, ia tatou nofo uta, aua tatou te mulimuli i ai. A, tatou mulimuli tatou i afioga tusia a le Atua ma usitai i ai. Ia, aua e, ua iloa le taunuuga o le faasesega a Satani ma le ma i latou e mulimuli ai, e iu i le faasalaga. Amen. O lona uiga e tofo i le toasa e le suia o le Atua. A o lea la o le a tatou see i le isi vaega lea o le tatou lesona. Fuafuaga mulimuli a Satani. Ia, o le fuafuaga mulimuli a Satani. Ia, o le o lo o faamatala mai ai ia le vaaiga lea i le tusi o Faaaliga, a, lea la tatou vaavaai ai. E ese le manino o le Tusi Paia, leaga e, pe a tatou vaavaai i le Faaaliga e 17 lea e taoto mai ai ia tatou talanoaga, e manino ia o le faamatalaga a le Tusi Paia. Mataulia foi le Faaaliga e 17 o le a foi lea alii lau susuga Toeaina? O le fafine, a, le fafine foi lea, la e saofai i le, Ofo ai age le fafine a 17. E fai mai o le fafine o la e saofai i luga o le manufeai. A. Vaai ai i le Faaaliga 12 e mama. Ae oo mai le Faaaliga 17 ua sui foliga. Ia, ae se i faamatala mai la po o le a le fuafuaga mulimuli lava la lea a Satani, le faaata mai le fafine lea. A lea e aumai e le tatou failesona, ia aua o lea la ua le faitaua le faalii mea na e aumai na. A lea e aumai fai e tolu lava mea matautia na e aumai e Satani, na e aumai e le faasega a Satani. Muamua o le pule faale-Malo, a, na te avatua, a, lua o le pule a le manufeai, lua, fai mai, o mau mea sese eseese e faitaua iā Iesu le tamai mamoe, ma le mea mulimuli, taua ia fai mai, ma e le manumalo le manufeai, e manumalo Iesu. O a la faasega eseese nei a Satani lea ua aumai, pau lava le mea e manumalo ai Satani o le au kerisiano. O lea ua latou faalogo e pei ona faasoa e le aufaigaluega le talalelei ia Iesu ma le Malo o Iesu ma le faamoemoega e manuia ai, ia ae mulimuli lava i le manufeai. Ae faafetai la lea ua aumai, e tau mai ia tatou, e le manumalo faaseseega nei a Satani, ma ana mea mulimuli ia e fai, e manumalo lava le tamai mamoe a le Atua, auā o ia e ou mea, mea uma. O le mea lea lea ou te fiafia ai au. Mea lea lea ou te talanoa ai ma faafetai i le Atua. Mea faasese nei a Satani, na faapea ai tatou te manumalo ai, ma tatou maua ai se mea lelei, ae lea e mulimuli ane, leai. E toe, e toe patatū lava mea ia na ona faia ia te ia. Ia afai la tatou te mananao tatou te mulimuli ia Satani, o lona uiga o tatou isi tagata e patatū ai lava i mea ia. Ae faafetai, lea ua aumai le tala lelei ia Iesu, e manumalo lava Iesu. Amene. Ioe. O le mea la lea, se tatou alolofa ia, tatou mulimuli i le Atua ma lana faamau faailoga, ae taatia ia le faamau faailoga a le tiapolo e toe mu ai tatou. Amen. Ia, faasega lea. Se mai la sina au faaopoopo i le vaega lea, aua e fai mai e ofu i le ie pauli, ia, ma teuteu i auro ma ario, ia, o i lona lima foi le ipu auro e tumu i mea ino, inosia. O le, aua o lea fai mai, fai mai le autu o le tatou vaega lea, o le fuafuaga mulimuli lava a Satani, i lona uiga, o le fuafuaga mulimuli a Satani, o le taumafai lea e tuufaatasi le lotu ma le ma, ma le Malo. A, le a sou loa aua a fai la o le fafine ma tupu o le lalolagi, lona uiga o le Malo, ia ma le Ekalesia. Faamata e sao la lea fuafuaga ma le polokalame a Satani, pe oo pe le oo. Ia, faafetai, ou te iloa lea ua alu le, ua uma ona lua faasoaina, pe afai te lua matauina le faaaliga 17, o le fine e nofo i luga o le a? O le manufeai. Manufeai. 76. Matau mai o le manufeai o le faatusa o le a? O le Malo, a. O lona uiga o lea ua control, o le nofo, manatua e nofo loa oe e tau ua e nofo i le a? I le nofoa o le, ua e a? Pulea. O lona uiga, o le Ekalesia ua pulea le a? Le Malo, a. Pe afai e te matauina ia le vaega lea lea e fai mai Vini, i le faaaliga 12, o le faaaliga lea 17, o le fafine e ofu le a? I le ie pauli. Ia, Teuteu i e teuteu i le auro, o le a le isi mea na i ai? Ia, ua i lona lima le ipu auro, ua tumu i mea inosia Mea fai te ma leaga i lana faitaaga. Mea fai te matauina ia le ia le faamatalaga lena, i ofu o le fafine, la le tele ai sau faamatalaga. O lanu o le ofu o le fafine lea o le ofu paauli, e i ai ma le auro, ma le ie. Pe afai la e te matauina le tusi o la tatou le faitauina, i le tusi o Levitikito, o lo o faamatala sao ai e le Atua ia Mose, ofu e ofu ai le a? Faitaulaga. Le faitaulaga, a, e tatau ona ofu le ofu paauli, o le ie mumu, ia, o le teuteu i le auro, ia, ma le ofu lanu a, o le ie lanu moana, a, matau mai la, e foliga mai o o le o lea, o le ofu foi le fafine lea i lanu o le a? I lanu o le faitaulaga, a, i lanu o le ofu o le faitaulaga, ae e le o i ai le lanu moana i i i le ofu o le a? O le fafine, ona o le tele o taimi e faatonu ai e le Atua lona nuu, ia, e tatau ona i ai se taso po o se mea lanumoana i o latou ulu, e o le uiga o le ofu o le ie lanumoana, o le ie lena o le ata o le a? O taimi uma e vaai ai i le lanumoana, o le faatusa lena o le Tulafono a le Atua. Pe afai la e te vaavaai i lanu o le fafine lea, e maua uma e ia lanu o le a? O le faitaulaga. Ae misi ia te ia le lanu one, aisea? Leaga fai mai le faamatalaga o le pule lava lea, lea e talanoa foi i ai le Tanielu, fai mai, e mafaufau o ia e sui lea, le Tulafono ma le taimi. Lona uiga e le fia, e le fia usitai i le Tulafono a le Atua. A o le mea sili la ma taua lea ua aumai le tatou faasoa i le vaega lea, afai e pulea, o le Malo ua pulea e le Ekalesia, o lona uiga o le ata lena o le plan mulimuli a Satani. A Satani. E, ia pulea e le a? E le lotu le a? Malo. Le Malo ma le, ma le, ma le lalolagi atoa. E ala lea i le tutū faatasi. A, matau mai la i le, pe afai tatou te matauina ia le tauamataina mai o le, o le, o le faamamaluina o le Aso Sa, mai ia tatou te talanoa i le taimi lea, leaga lea mai totonu o le tatou lesona. A. Tauamataina o le, o le, o le, o le Aso Sa. Ina ua vaai Constantine ua malosi mai Siamani, malosi mai isi power uma o le lalolagi, a o la e eseese ia tagata o lona Malo. E tele tagata faapaupau, e tele tagata kerisiano i totonu o lona Malo. Fai mai loa ma Constantine, o le a faia loa le a? O le a faia le aso ea e tasi uma ai lou Malo, e omai tagata faapaupau aua o le latou atua o le a? O le la. O le la. E faamanatu e latou e weekly, e weekly, e vaiaso uma e faamanatu, e fai lava le latou a sauniga e tapuai latou i le la. Ia fai mai loa, aumai ma tagata kerisiano ua i ai le aso e maoti ai le latou tapuaiga, ia o le a tuufaatasi, matau mai la lana metotia sa fai, tasi loa ia le a, tasi loa tagata faapaupau ma kerisiano, malosi loa lona Malo. Ma e i ai lou talitonuga o lea e agai atu le lalolagi i le vaega lena. E tele lava ina e faalogo ai fai mai e i ai le mea e tau o le a, o le one world order. A, e tasi le a, tasi le Tasi le pulega. Ma e alu alu lava, e foliga, o le taimi nei e le o foliga mai ua, o lea e agai atu ai le lalolagi, ae i ai lou talitonuga, afai o lea e tautala i ai le Tusi Paia e oo, e taunuu lava. Ma e i ai le taimi, e tasi foi lava le taimi e toe faapea ifo ai ia le a, ia le lalolagi atoa, toe aumai faatasi le lalolagi a. E tutu, e tasi lava le auala, e tatou tapuai faatasi i le aso e a, le aso e tasi. Le i totonu o le tatou lesona lea, ia le faamatalaga e faatatau i le agaiga lea ua agai i ai le lalolagi. Lata mai nei lava, sa fai ai le faamatalaga a le Pope, ia ua tatau ona e le o faapea mai e faamalosia, ae o lo o fai mai, ua tatau ona tuuese le Aso Sa mo tagata, mo tagata ma o latou aiga. La e amatamata malie lava, fai mai, faaaoga lea, o se aso mo aiga. Ma e i ai lou talitonuga e alu alu lava, e iu lava ina faapea, ua ala ona oo mai le suiga o le tau, ua ala ona oo mai nei mau faafitauli, leaga e le o tasi lea. E le o tasi le lalolagi. Lea ua amata talu ai nei 2012 ea po o le lata mai nei lava lana faamatalaga lena, ua tatau ona tuuese le Aso Sa mo, e le o fai mai e faamalosia, ae fai mai faataua mo tatou aiga. La ua amatamata lava ona fai mai ia le faamatalaga seia oo lava ina i ai se taimi e mulimuli ane, e i ai lou talitonuga e oo mai lava, ia ua faapea ifo loa lea, ia faamalosia loa leaga o le mea lena lea ua faaletonu ai tatou a, lo tatou lalolagi, o le le tasi o tatou tapuaiga, ua le o tasi foi tatou, e le o faatauaina le aso lea e fai mai e tatau ona tapuai ai. O lau vaavaai na i ai i le toe vaega lea o le o faasesega a Satani ia po o le vaega mulimuli, ia le metotia mulimuli a Satani o lo o faia nei e faaaogaina ai ia le pule lea e taua i le Faaaliga 13 ia ma le Tanielu e 7. Malo, faafetai. Ou te iloa le se i faitau tua ia le mau lea mai totonu o le tatou lesona, e tau mai ai le sao o le Tusi Paia ma lana tala i le taimi e tuufaatasi ai le Malo ma le lotu, ona faamamalu ai lea o le la malosiaga. E faamalosia le mea lea o le ifo i le la, ia, le faaaliga, i le fuaiupu 13 o le faaaliga 17. Ua lotogatasi i latou nei, latou te avatu fa'i lo latou malosi, mai le latou pule i le manu fe, manu feai, tupu ia o le lalo, lalolagi. Mea la na o lona uiga o le fuafuaga mulimuli lava a Satani, o le taumafai lea e tuufaatasi le Malo. Ma le lotu ina ia faamalosia le pule lea, ae pei ona saunoa, ia lea ua tatou vaavaai ai. O le tele o mala faanatura o le lalolagi, e fesili ai le lalolagi, aisea ea le mea ua tutupu ai nei mea? E tasi lava le tagata e talia. ua mafua ua soli e tagata lea Le aso. Le aso paia o le Alii. Ia, ona faamalosia loa lea. O le isi la vaega, o le faailoga o le, ia, tatou toe vaavaai, o le faailoga o le manufeai. Ia, ke loga ua uma tatou talanoa i le vaega, pe fia talanoa i se isi. Masalo o lea ua tatou oo mai lava i ai i le faailoga o le magafeai. Ah. Ia po o le faailoga foi o le Ekalesia. Lea e aumai i le tatou lesona. Fai mai le faamatalaga a le failesona, ua fai mai le Ekalesia o Roma o le Aso Sa o le faailoga o lana pule faalelotu. O ai lea ua fai mai? O Roma. A, o ai lea ua fai mai? O le Ekalesia. A, o le Ekalesia fai mai o le Aso Sa o le faailoga a lana lotu. A, lua fai mai o le mea, o le mea moni lava lea o lo o fai mai ai le Ekalesia Katoliko o le, o le sauniga o le aso o lana pule, ia, o le sauniga o le aso o lana pule na ia fai, ma o le uiga lea o le faailoga o lana pule faalelotu ma o lana pule i mea tau tapua, tau tapuaiga. O le a la le isi mea tatou te toe vaavaai, tatou te toe mafaufau ma fesiligia po o le a le faailoga a le magafeai? Lea ua uma ona tatou mautinoa le faailoga a le Atua o lona Sapati ma lana Tulafono e iloa ai tagata o le Atua. Ia ae leaga lea ua foi fai le faailoga a le magafeai. Lea la ua aumai ia tatou le faailoga a le Ekalesia. Ia po o le faailoga a le fafine lea e tietie i luga o le magu. Ia, o le tausia o le Aso Sa, lea na taua e lau susuga. Ia o le vaega lena o le tatou vaega lena o le tatou lesona lea na uma tatou faasoa ai. Ae na o sina atamai faaopoopo lea na avatu e E pei se o faaopoopo i le vaega e tatou te le i see i le vaega lima. Fia talanoa i le faailoga o le manufeai pe O le te iloa lea ua faasoa susuga toeaina a lea ua tatou iloa lea Faailoga. O ai le manufeai a o ai faasino ai le manufeai. O le Ekalesia. I o manatua o e i ai taimi tatou te e fefe tagata i nei mea i nei upu tatou te faaaogaina a ae o le mea moni a o le manufeai e le e faigofie a o le a o le Malo o le a o le pule o le Ekalesia lena e faasino i ai a lea la afai e te fesili sao a la i le pule a Roma po o ai a po o le a le latou faailoga, a lea na faitau le susuga toeaina lea. Le, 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 le tusitusiga, pe afai te matauina le tusi lena e tusia ai, fai mai, o le American Catholic Quarterly Review, lona uiga o le latou a, pei se latou mekasina, pei se latou mekasini foi lea a le Ekalesia. Afai na te fesili o le a le tou faailoga, tali sao lava latou o le a? O le Aso Sa o le faailoga lena o le matou a, o le matou pule. Leai se isi a, se isi fesili. O le toatele la o isi lotu Peretesano lea ua, ua, la e, e alu ai ma latou i le mea lea. O le mea moni a, e le o se latou pule la ea. La e fai, o la foi ua taumulimuli, aisea ona o lea ua faaseseina. A, manatua le uaina a le fafine lea, o ana aoaoga lea ua, ua sese uma ai le lalolagi. Ua ona ai le lalolagi. Lea ua ona ai le toatele. Ma e, o le tatou vaega la e fai, o le tau i le tagata, a le tali sao lava lea. Le tali sao lava le Malo e ona le pule, o le matou pule, o le, o le, o le ata o le matou pule o le a? O le aso tapuai a. Ia, ou te iloa e manino lava ma faigofie, leaga e mea moni lava e fesili i le lotu Katoliko, e mimita i latou i le latou a. O le latou Leaga o le latou aso o latou na, na faia a, ae le o iloa e le toatele o le lalolagi, o le aso na, o lea e faaseseina ai ma i latou, ae tatau ona toe foi le Tusi Paia e toe sailiili faalelei. A, ia faafetai. E. A tatou, leai, o le uiga o lou faamatalaga, e i ai tagata e mumusu faapea, se leaga lea tou te faaigoaina matou le manufeai. Pe afai e te vaavaai i le Tusi o Faaaliga, e manufeai Papelonia, e manufeai uma lava Malo. O lona uiga, e le o tautala le Tusi Paia i ni manu foi lea e tino mai ni manufeai, o la e talanoa mo le faata. O Malo, o la e talanoa i Malo ma le pule. Ia, e eseese vaega e lua lau susuga toeaina. Tai pei la o le o le ese le fafine, ese le Malo. O le vaega lena e tatau ona e malamalama ai. O le Malo, o le Malo. O le Ekalesia faatoa avea ma Malo mulimuli ane, a o le Ekalesia o le fafine. O lona uiga ese le fafine, ese le le Malo. A, i te i ua e i ai le tagata e avesese lau faamatalaga o la e faasino le manufeai lea i le Ekalesia. Leai, o le manufeai o le Malo ae nofo ai i luga lea le Ekalesia. O le uiga la o lau faamatalaga, i te i ua faaata e se isi faapea o lea e faaigoa lea le Ekalesia o le manufeai. Leai, o le ekalesia o le fafine ae o le manufeai o le a? Malo. Malo. Nofo loa i luga, faatoa, faatoa pulea loa e le manufeai. Ia fai loa le faaopoopo. E le fafine. Fai Ia loa le le faaopoopo. manufeai. O le tofotofoga i le Sapati. Tofotofoga i le Sapati. Ia, ou te iloa e le toe fesiligia ia lenei mea o le Aua e moi lava tatou talanoa foi i fafo i le le malamalama le Sapati, ae oo lava ia tatou lea i totonu o le, Amen. o le Sapati, e le o iloga lava na tatou mulimulitaia le tausiga o le, o le Sapati. Ia, e pei foi la le mea lea na tau aumaia le tala foi lea a Benedict, a, Pope Benedict lea na fai mai ai e malolo uma aiga ina ia maua se fiafia i le Aso Sa. Ia, pei e foliga mai e manaia le faaupuga. A. Ai ai le mea la. Ai le mea la e fifi mai a faapea e malolo ona o se ia maua se mafutaga aiga, e matua faigofie ona talia. A. I se auala faigofie ae tiai ai loa lea le taua o le sa, o le Sapati. O le mea la lea e toe tau aumai ai e fai mai le faamatalaga pe a ma le tusa ma le 15,000 tagata sa i le faalapotopotoga lea na fai ai ia le faamatalaga lea a Pope Benedict i lona taimi e faatatau i le amata ona faamamaluina lea i le Aso Sa, a, e afeifei mai le upu lea aumai o se aso e mafuta ai le a, le aiga. Ia mataulia o le aiga na amata mai lea ia le lalolagi lea tatou te i ai, o le aiga e gaosi ai le Ekalesia, a, o le Ekalesia e gaosi ai le Malo. E le mafai ona i ai se Ekalesia pe a leai se a? Aiga. Aiga. Vai, vai le auala atamai e taumafai foi lea feifei mai. Ae taua ia ia tatou, ia ave loloto i o tatou lagona le taua o le Sapati a le Alii. Amen. Ia faailoga tatou i le faailoga a le Atua. Aua o le tofotofoga o le Sapati, ia, tele lava auala e ui mai le tofotofoga, o lau galuega. A faapea e te faigaluega, o oe e te faigaluega i le kamupani, ae faamalosia mai le tausiga o le a, faapea mai ia, ia e la sii lou totogi. O, a faapea la e $5 60 sene le sai totogi, a faapea mai le kamupani, ae faigaluega le Sapati e maua lau, le la alu le $8. O isi e tofotofoga i le sa, Sapati ae taua ia o le isi. Le Atua, ia aemaise lua faasoa, ia po o se lua pe fia foi nai Sapati ua. Masina tamai faaopoopo a, o i lea ua tatou iloa ai le eseesega o le faamaufaailoga a le Atua ma le eseesega o le faamaufaailoga a le tiapolo. A, o le faamaufaailoga a le tiapolo, e itiiti lava, e leai ni ona aa. A o le faamaufaailoga a le Atua, e i ai ona aa ma ona faavae. Muamua, o le Sapati, o ai na faia? O le Atua. Lua, o ai na faia le foafoaga? O le Atua. Ma le mulimuli, o ai e ona le pule na faia le lagi ma le lalolagi ma le fanua ma le sami? O le Atua. O lona uiga la, e auau uma lava mea ia i le faamaufaailoga a le Atua. Uma ona faia o le lagi ma le lalolagi, ona fai loa lea o le Sapati, fai, lea la e aumai, o le faailoga lena a le Atua. A o le faailoga a le tagata, taetaealuga lava. E le sau mai lalo o le loloto, ae faataetaealuga lava le maufailoga lea, lea la ua tele ina vatau ai ma fasiokia ai le Au Paia a le Atua, ona o si mea faataetaealuga lea, faataetaealuga lea. Ia outou ifo i le tupua na ou faia, faalogo i pese, kikala ma laau ma sumepalo, faapaau mai ifo. Pau lava lena, e le o i ai se aa po o se loloto o le mea. A, upu lea lea na ave ia Sakalaka, Mesaka ma Apetiniko. Ma e la sei ma lea. A upu foi ia lea aumai ia tatou, leai aua le seia ma le aa, ae, ae ia ola mai le aa. Oh. A, ola mai lalo o le aa, ae aua e te ola i luga i, aua e pau le mea e maua i luga i, si tamai savili lava e pakatu, si tamai savili e pakatu, a, mafuaaga e tele ai pei ona saunoa lau susuga i le tausiga o le Sapati, si tamai mea lava, soli le Sapati, a, ia, si tamai mea lava, alu le oti i le Sapati, si tamai mea lava, leai se meaai, ai faleaiga i le Sapati, a. Ko mai Fofoga uma mea. Ma faailoga la le Atua, e le toe fai atu e sau mai lalo le aa. So se mea e te faia, ia e fai ma lou mautinoa, ua e agasala i luma o le Atua. A, a o le faamaufaailoga la le tagata, e te pule lava oe. Maia, faafetai. E te alu lava oe e fai le mea e te loto ai, ae sau foi lea e toe pule, toe toe puga mai totonu. A o le Atua la, e leai. e te puga mai tou, ae le iloa loa ma se mea. A, faaopoopo atu lea i le vaega lea o le tatou lesona. Faafetai, te iloa lea ua aumaia ia faasoa i le lata atu i lona tau faaiuga. Ou te iloa e le itiiti lava se vaega ou te toe faaopoopo i ai. A, pe afai e te matauina fai mai ia le faamatalaga, a, lea na tatou vaavaai ai nei i le vaiaso na tea nei, taofi seia faamau faailoga tagata o le Atua i o latou a. Muaulu. Muaulu a. Manatua mai o le, o le muaulu e, e, o i ina e fai ai lau lau filifiliga a, lau faaiuga a. O le, o le, o le loloto la o le, o le, o le, o le Sapati, e le, e le tele o taimi faapea ta, se na o le aso lava na ea. Na e, o le, o le, o le, o le Sapati, e loloto atu nai lo lea, nai lo le aso e te tapuai ai. O, o, o lea ua fai lau filifiliga, o ai e ave ai lau Faamuamua. Lau faamuamua, le mea sili na ma taua. Afai e te tapuai i le Atua i le loloto lea, lea na talanoa atu ai na e sau ma le aa, e te a foi, e te tapuai i le Atua ma lou loto atoa ma lou iloa, o lea ua taua ia te oe tagata lea ua e tapuai ai. Ae i ai taimi e faapea, se na o le aso lava ma tapuai nei, a o le Atua e tasi a. Leai, o lea ua fai lau filifiliga, o ai e ave ai lau, lau faamuamua. A o le tele o taimi, ia, e, e faapea le mea sili lava o le lotu lea. Le Sapati, e le na o le lotu. E le na o le lotu. O le sili, o le ave o lou mafaufau i, o le ave o lou mafaufau i le tagata la e te a, tapuai ai. A, e aua ua pei ua mama le Sapati i lenei taimi ia, i tagata a, te iloa e fai lava le kuka tia ia le Sapati sau ai le lotu ia le, ua mama a, a o le mea sao a, se faataua le a, le tagata la e ave ai le. Ia, faafetai. Faafetai. Ou te iloa e faaiu atu ia tatou lesona i le mau le aua o le upu sao lava, o le tele o faitaulaga e malamalama i le, i le aoaoga o le Sapati. Esekielu e 22 foi po e 26. Ua solia e ana faitaulaga lau Tulafono, ua latou faaleaga foi i au mea paia. Ua latou le faailogaina mea paia ma mea le paia. Ua latou le faailoa le sese o mea leaga ma mea e le mea mamā. Ua latou latou o ese, o liliu ese o latou mata i ou Sapati. O le faitaulaga. Aua a tau se tagata e pito i sili ona latalata i le Tusi Paia, o le faitaulaga. Amen. O lona taimi, o taimi uma lava o le faitaulaga e tau suesue lana Tusi Paia. O la foi e tau i ai lea, i le feau o le sa, Sapati. E toe lului atu ai ma faamanatu atu. Afai ua e iloa le mea e tatau ona fai, o tala a le Tusi Paia. Se ua iloa le mea lelei e fai ae le faia, o le agasala. Amen. E le suia e se isi le Tulafono o le Atua. Mai le Atua, ua solomua i au faitaulaga, ua latou le iloa ona faailoa lau Tulafono. I le Esoto 31, fuaiupu 16, o lau Sapati o le feagaiga e faavavau ia Isaraelu e oo lava i tupulaga amuli. O le Sapati o le Atua, o le faamaufailoga a le Atua. E le suia e se isi. E oo lava ia matou nei e ia susuga toeaina e isi foi taimi e tu ai le Sapati, tau mai ai ua sese. E oo foi ia au, isi foi taimi e faaletonu le tausiga o le Sapati. A o le feau lenei ua toe lului mai, ia ou manatua le Sapati a Ieova lou Atua. Amene. Ia, fai tatou tatalo. Le Atua, faafetai i lau afio. Ai Iesu. E ui lava e, e le o se feau e faigofie lona faasoaina, ia e le mafai ona matou taofia leaga e te faasalaina ai matou. Matou tatalo le Atua ia faanofo filemu ia lagona o lau fanau faalogologo. Galueina e le mana o lou Agaga Paia le faasoa a lau fanau, ina ia mautinoa ma malamalama e i ai lou aso na e atofaina mai lava i le amataga, na e malōlō, na e faasa ma faapaia ma faamanuia, seia oo lava le Atua i lenei taimi o le olaga matou te i ai, e tatau ona matou mulimulitai i lau afio. Faamanuia ou tagata, omai ma omai, faamanuia i matou uma lava, ona o lou suafa Iesu. Amen. Amene.